Добры дзень, паважанае спадарства. З вами «Свабода прэміум». Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы, беларускі і польскі палітолагі Кацярына Шмаціна. Кацярына, добры дзень. Добрый день. І Каміль Класінскі. Каміль, прывітанне. Здравствуйте, добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі санкцыі, новы пакет санкцый, якія учора былі прынятыя Еўрапейскім звязам. Чакаецца, што вось літаральна з гадзіны на гадзіну, можа, нават з хвіліны на хвіліну яны будуць ужо апублікаваныя в афіцыйным часопісе Еўразвязу, і з гэтага моманту яны ўступяць дзеянне. Але змест ужо вядомы. Это 29 новых персонажаў, персаналіяў, якія ўнесены ў санкцыйны спіс. А таксама упершыню за вот этот так бы час гэтага крызісу 7 прадпрыемстваў. Ну вось спачатку пра спіс, пра новыя персаналіі. Ну вот я паглядзеў, з 29 9 суддзяў, 8 афіцэраў МУС, два бізнесоўцы, два старшыні аблвыканкамаў Менскага і Гарадзенскага, старшыня Савету Рэспублікі, генеральны пракурор, віцэ-прэм'ер, міністр інфармацыі і кіраўнік дзяржтэлерадыёкампаніі. Такая вот, так бы мовіць, кампанія дастаткова розных людзей. Кацярына, вот может быть, вы в курсе, як бы паводле якога прынцыпу фармавалася вот гэты спіс? Гэта большая датычнасць да рэпрэсіяў, ну, бізнесоўцы, магчыма, і не маюць прямога дачынення да рэпрэсіяў, ці, ну, скажем так, апаратная вага, вот роля ў функцыянаванні ў цэлым беларускай сістэмы, беларускага рэжыму? Выглядае так, што гэты спіс складаўся з аднаго боку з ініцыятывы там пэўнага рэсёрча з боку Брусэля, з іншага боку праз там кансультацыі з палітычнымі сіламі Беларусі, ну, не маецца на ўвазе там наўпростымі, але як бы бралося пад увагу тыя рэкамендацыі, якія прадстаўлялі таксама і дэмакратычныя палітычныя сілы. І тое, як доўга яны звярталі ўвагу падчас сваіх там міжнародных паездак на неабходнасць большага ціску на беларускі рэжым, і публікаваліся таксама спісы тых людзей, якія як бы увязаныя там у рэпрэсіі ў дачыненні да мірных пратэстоўцаў. Каміль, а паводле вашай інфармацыі, вашага досведу, які крытэр уключэння таго ці іншага персанажу ў гэты спіс? Супраць каго і за што? Ну, там все написано, но па сутнасці, как бы змястоўна. Як включаюцца людзі ў спіс? Я бы разделил этот список на два направления в стратегии определения вот этого списка, этих лиц и компаний. Первое направление – это уже традиционное для первого и второго пакета, значит, это вовлеченность в аппарат репрессий, давление на граждан, пытки, задержания и другие противозаконные действия против белорусских граждан во время демонстраций, протестов и других видов сопротивления. А второе направление, оно уже новое. Хотя не новое, потому что раньше, во время первого кризиса или предыдущего кризиса в отношениях ЕС-Беларусь, это тоже было. Я напомню, что в 2011 году тоже вводились санкции, и в 2012 тоже они расширялись против белорусских компаний, которые в журналистике называются кошельками Лукашенко, но более формально это компании, которые приближенные к правящему режиму, и они во внебюджетном порядке, в общих чертах, мягко говоря, поддерживают режим. И вот это второе направление, чтобы тоже экономически ударить по режиму, но не по гражданам и не по экономике. Это значит, что не обсуждаются пока полные экономические санкции по отношению к Беларуси. И я лично считаю, что это хорошо. А вот наконт кашалькоў, вельмі цікавы, дарэчы, спіс вот этих сем прадпрыемстваў. З іх большая частка, 4 менавіта, это все прадпрыемствы ВПК, это оборонка. Яны ўсе дзяржаўныя, может быть, акрамя «Белтэхэкспорт», хотя, здаецца, і ён, а «Агат», 140 завод, МЗКЦ, ну, это просто это дзяржаўнае прадпрыемства, як МАЗ, як трактарны. Вот в этом сэнсе кашалькі звычайна маюцца на увазе нейкія бізнесоўцы, багаціны, вот, может, той же там Верабей ці Шакуцін, вот яны такога тыпу, яны кашалькі. А МЗКЦ, якой он кашалёк? Ну, дзяржаўнае прадпрыемства, стаіць завод і так бы працуе. Вот патлумачце, чым тлумачыцца такі акцэнт менавіта на абаронку? Насчет МЗКТ я лично удивлен. Я бы не рекомендовал МЗКТ, но мы должны понимать, что Евросоюз – это 27 стран. После ухода Великой Британии было 28, сейчас 27, 27 мнений. Ну, на практике, может, мнений меньше, потому что это не секрет, что не все страны Евросоюза настолько заинтересованы Беларусью, чтобы вносить свои предложения. Но, допустим, было 10 разных стран, которые вносили свои предложения. МЗКТ – это действительно большое предприятие, государственное предприятие, где работают рабочие, которые хотят зарабатывать, содержать семью, и они там тоже бастовали или пытались бастовать. Тогда я не совсем. Их выкинули с працы. Да. Ну, часть из них выкинули, а часть из них еще там, надеюсь, что часть из этих недовольных остаются и работают. Там есть новый, кстати, заместитель директора, который ведет очень такую жесткую политику по увольнениям, и это тоже, по моим информациям, отрицательно влияет на эффективность предприятия, потому что увольняются тоже и специалисты, редкие специалисты. Но это уже другой вопрос. Насчет МЗКТ я еще раз повторюсь, я бы не согласился, но это только мнение Камиля Кусинского. Евросоюз – довольно сложная структура. Логика была такова, по-моему, чтобы прежде всего ударить по предприятиям, которые, кроме бюджетных трансфертов, тоже снабжают Лукашенко лично и его ближайшее окружение доходами, которые не указаны в официальной статистике и этим, или в официальных данных, и этим способом поддерживают режим, а не поддерживают белорусских граждан. Но это компромиссное решение, там, как вы сказали, есть и частные предприятия, и государственные. Кацярына, і ваше тлумачэнне, наколькі вот вы згодны з Камілам? Ну, все ж таки, вот я кажу, уяўленне пра кашалькі – это нейкі прыватны бізнес, які дае грошы Лукашенко, умоўна кажучы, яго там колу. Але дзяржаўныя прадпрыемствы, ну, яны платят грошы ў бюджэт. Ну да, можна сказаць, что як бы Лукашенко, паколькі ён яго кантралюе, але, ну, это ж вот не прямо ему на кішэню там. Вот як бы вы патлумачылі логіку прыняцця рашэння, чаму гэтыя прадпрыемствы, а не чаму не тая, скажем, Санта Брэмар Машэнскага, які в «Нашай Ніве» долго тлумачыўся: да не, да які я кашалёк, так сказать. Ну, так тады, можа, ніхто не кашалёк. Ну, па-першае, цікава было б даведацца пра поўны спіс тых прадпрыемстваў, якія першапачаткова разглядаліся пад санкцыі. І вось нядаўная была такая рэзанансная інфармацыя пра лабістаў, якія ў тым ліку і ну, камунікавалі з Еўрапейскай народнай партыяй, і, калі не памыляюся, Кубілюс пагражаў, што ён будзе публікаваць як бы там і шэйміць там тыя кампаніі лабістаў і так далей, якія хацелі выкрэсліваць кампаніі са спісаў. І таму, магчыма, ну, можам предположить, что ў гэтым спісе былі больш важныя прадпрыемствы, якія маглі быць рэальна звязаныя з Лукашэнкам, але калі за іх нехта ўпісаўся, то пакінулі нейкі, напрыклад, кампрамісны варыянт, як той же МЗКТ. І адно як бы логіка там, рацыянальнае тлумачэнне, якое узгадаў вось Каміль, з якім я пагаджуся, з тым, што пад санкцыі таксама могуць трапляць тыя прадпрыемствы, якія, напрыклад, жорстка звальняюць бастуючых супрацоўнікаў і, ну, такім чынам таксама трапляюць пад спісы. Ну, а вот все-таки вот этот момент, на які я звярнуў увагу, что больш за палову гэтых прадпрыемстваў это ВПК. Тут як бы все ж таки справа ў тым, что так просто супала, что вот это прадпрыемства ВПК як бы на кішэню Александру Егоровичу там что-то адлічваюць. Ці тут Еўразвяз браў пад увагу, ну, магчыма, нейкія пытанні, скажем, бяспекі еўрапейскай, Ну, рэгіянальнай? Таму что, ну, як бы калі гэтыя прадпрыемствы, так сказать, куюць меч бацькаўшчыны, меч родины, то, адпаведна, этот меч той же Польши может, так сказать, помахать этим мечом можно Балтии, Украине. Здесь Вот надо здесь иметь в виду, что действительно оборонный сектор, он нетранспарентный и очень завязан на Россию. Экспортирует прежде всего, кроме России, конечно, как я уже сказал, он очень завязан, там есть много кооперационных цепочек и связей. Это очевидно еще из советских времен. Он экспортирует на рынки третьих стран, значит, в Африку, прежде всего в Азию, в арабские страны. Остается тогда открытым вопрос, насколько он связан, этот сектор ВПК, с евросоюзным рынком сбыта и сколько здесь кооперации. Для меня этот вопрос остается открытым. Я, как аналитик по Беларуси, не замечаю слишком многих сделок по этому направлению, особенно, что пока еще действуют и будут действовать санкции по отношению еще с прежних времен по отношению к экспорту оружия в Беларусь и импорту оружия из Беларуси в Евросоюз и всякого связанного с этим оборудования. Тогда, возможно, этот сигнал, как вы сказали, что этот сектор, он не транспарентный, он работает не на благо, не знаю, мира, стабильности в регионе, слишком связан с Россией. И мы тоже должны помнить, что это третий, но не последний пакет санкций по отношению к Беларуси. Если ситуация будет ухудшаться, а я опасаюсь, что она будет ухудшаться, и все об этом нам говорит, тогда возможен, например, четвертый пакет. И тогда там найдутся другие компании, с которыми будет более сложно для Беларуси, особенно для Лукашенко. Например, новая нефтяная компания, новый оператор по нефтепродуктам, который появился в этом году и руководится известными лицами Николаем Воробеем и Александром Алексиным. И тогда здесь действительно может быть больно, потому что поставки нефтепродуктов – это уже конкретное направление в Евросоюз и конкретные прибыли для бюджета. Ну, вот асабіста Верабей пад санкцыямі ўжо названы вами, пакуль, так сказать, в асабістай якасці, так сказать. Вот, але, магчыма, сапраўды наступны крок. Кацярына, а вы вот бачыце в вот этом выборе прадпрыемстваў, ну, скажем так, вот такое меркаванне еўрапейскай бяспекі, а не толькі, так сказать, ну, скажем, фінансавы аспект? Ну, па-першае, калі мы кажам пра бліжэйшае атачэнне Лукашэнкі і фінансавыя схемы і ступень ангажаванасці ў іх там дзяржаўных прадпрыемствах, гэта не самыя транспарэнтныя схемы, да. І калі мы кажам пра дзяржаўныя прадпрыемствы і ў тым ліку пра абаронку, мы не ведаем, хто менавіта атрымлівае з гэтага бенефіты і праз якія транзакцыі. А па-другое, можаце яшчэ раз вось удакладніць ваше пытанне? У мяне пытанне, что это тут толькі вот гэтыя матывы, ці можа быць супраць некага прадпрыемства, умоўна кажучы, Агата, я не ведаю, можа быть, оно чистое, белое, пушистое, Лукашенко грошай не дае, но справа просто ў тым, что тая прадукцыя, которую она вытварае, і, скажем, кому яна эту прадукцыю прадае, стварае пагрозу міжнароднай бяспецы, может быть, где-нибудь в Ливии, может быть, где-нибудь яшчэ там в Сирии, а может, в Европе. Так не может Ну, быть? Такой канкрэтнай інфармацыі, напрыклад, у мяне няма, і тады пытанне, а чаму раней не было ўведзена нейкіх мер ці не было нейкай больш жорсткай рэакцыі Еўразвяза, чаму гэта прывязана менавіта да вось сённяшніх падзей, крызіса ў Беларусі. Ну, але дакладна, калі Еўразвяз зараз разглядае Беларусь як краіну, якой развіваецца ўнутраны крызіс, і калі мы думаем пра там вытворчасць зброі, то ёсць пэўныя рызыкі, як, ну, як патэнцыйна далей гэты крызіс можа развівацца і які гэта будзе такі мець spillover эфект на рэгіянальную бяспеку. Таму, магчыма, з гэтай прычыны вырашылі ўключыць у спіс. Наступнае маё пытанне тычыцца Расіі. Вот учора былы беларускі дыпламат, які, так бы мовіць, перайшоў на бок народу, былы прадстаўнік у дыпламатычнай у Швейцарыі Павел Мацукевич даў інтэрв'ю «Свабодзе», і там ён выказаў такі пункт гледжання, што санкцыі — гэта недобра. І, як ён сказаў, што санкцыі збліжаюць, падштурхоўваюць Менск да Москвы. Ці згодны вы з гэтым, Кацярына? Я думаю, што адназначнага адказу на гэта няма, і сапраўды важна мець дэбаты ў беларускім грамадстве і паміж палітычнымі актарамі на гэты конт. І у тым ліку, калі там не пэўныя, скажем, апазіцыйныя, там, дэмакратычныя сілы адвакатуюць за большыя санкцыі, яны мусяць тлумачыць і для беларусаў, і да тых, да каго яны заклікаюць да ўвядзення санкцый, у чым як бы логіка гэтага і які гэта будзе мець эфект. І, напрыклад, ну, вось калі там глядзець на праграмы там або заклікі дэмакратычных беларускіх сілаў, калі яны заклікаюць да санкцый з аднаго боку, з іншага боку яны кажуць, што мы таксама будзем дабівацца, каб Еўразвяз даваў падтрымку беларускім прадпрыемствам, там, малым, сярэднім бізнесам, якія зараз несуць убыткі, і кампенсаваць гэта праз праграмы там пэўнай фінансавай дапамогі. Наколькі гэта шырока зараз асвятляецца ў медыях, адкрытае пытанне, так, і наколькі вось гэты, ну, напрыклад, там тыя структуры, не ведаю, там, каманды Ціханоўскай або КС, наколькі яны гэта добра адвакатуюць менавіта на або тлумачаць для беларускага грамадства. З іншага боку, і мае права на існаванне іншая пазіцыя перасцярогі наконт залежнасці ад Расеі, таму што Беларусь і Еўразвяз маюць доўгую гісторыю складаных адносінаў, санкцыяў, і за там папярэднія гады, напрыклад, у 90-е гады, тыя санкцыі Еўразвязы, яны не наблізілі Беларусь да Еўразвяза і не вымусілі Беларусь дэмакратызавацца, а як бы пакінулі ў большай залежнасці ад Расеі. Таму я лічу, што просто патрэбны як бы такі дыялог паміж рознымі актарамі, каб мы больш разумелі розныя бакі, розныя аргументы. Каміль, а як вы ставіцеся да гэтай думкі? Ну, она як бы вечная ў трохкутнікі Еўразвяз, Беларусь, Расея, про это весь час гаворыцца. Вот, дарэчы, сёння Путін на сваёй вялікай прэсавай канферэнцыі не забыў про Беларусь, прыгадаў, што кажа, да, вот вмешальніцтва навідавоку, ну вот, магчыма, і гэтыя санкцыі будзе ён разглядаць як вмешальніцтва. А можа быть, і будзе разглядаць так, что, ну вот, як бы Еўразвяз этими санкциями, так сказать, Лукашенко в мои руки, так сказать, и штурхае. А вот они, руки, готовые, так сказать, обнять вельмі моцна Александр Григорьевич, а разам з ім Беларусь, нет? Владимир Владимирович очень часто говорит про вмешательство со стороны Евросоюза, но то, что делает Россия по отношению к Беларуси, а она входит гораздо глубже в разные вопросы, это уже не вмешательство, это союзные отношения. Тогда я бы это оставил, эти разговоры и тезисы Путина, они не имеют под собой оснований в связи с тем, что делает хотя бы самая Россия по отношению к Минску. Насчет этой модели, что санкции заставляют Лукашенко идти, сдаваться в руки Москвы, я Беларусью занимаюсь 13 лет и слышал это много раз. Эта модель, она действовала, когда были возможности возвращения диалога с Лукашенкой. Я имею в виду диалога Запада, между Западом и Лукашенкой. На данный момент я такой возможности не вижу. Лукашенко потерял, ну, как бы сказать, последние возможности для маневра в этом диалоге в силу своего поведения, своих действий, своих людей после выборов 9 августа, очень известных и печальных действий. И Запад тоже не признает его больше президентом. И тогда говорить о том, что мы заставляем Лукашенко идти в сторону Москвы, Но это тоже не то. Тем более, что не вводим полные экономические санкции, как Евросоюз, а только точечные, которые касаются представителей режима и некоторых компаний, особенно связанные с Лукашенко, но не только, о чем мы только что говорили. Здесь вопрос в другом. Какую роль будет играть Россия в будущем году или через 2 года, я опасаюсь, что уже в будущем году, в судьбе Лукашенко. Это уже действительно большой вопрос, и насколько эти все действия будут учитывать тоже мнение белорусских граждан. Это главное, а не влияние санкций на позицию Лукашенко в Москве, где, кстати, он тоже потерял много и тоже уже с ним не считаются как самым лояльным и самым надежным президентом Беларуси. Каміль, мы зараз гаворым уже пра трэці пакет санкцый. Вот было два папярэдніх. Два папярэдніх какой-то эффект далі? І тое же тады пытанне пра трэцяе. Ну вот калі два не далі, то можа, і трэцяе нічога не дасць. Опыт отношений Запада с Евросоюза, США с Беларусью, особенно если мы смотрим на периоды санкций, кризисов, он нас учит многому. Прежде всего, учит нас тому, что санкции сами по себе, они не действуют. Это не настолько эффективный инструмент по отношению к авторитарным режимам, чтобы они только как отдельный инструмент повлияли на Лукашенко в этом случае и заставили его уступать. Но в составлении с другими факторами, как в 2015 году этим фактором был кризис между Россией и Украиной, аннексия Крыма и провозглашение донбасских республик, они уже действовали. Лукашенко понял, что надо договариваться с Западом, потому что больше идти некуда, и дальше идти некуда, а с Россией опасно. Надо обустраивать второе крыло самолета, как говорится, чтобы политика была на двух крыльях. Сейчас другие факторы. Конечно, это уже не аннексия Крыма, а давление со стороны Белорусской улицы, которая, может, сейчас ослабла, но на весну эти демонстрации, они будут, по-моему, могут быть сильнее, и будет расти тоже давление со стороны Москвы. А евросоюзные санкции — это будет один из факторов, который может заставить Лукашенко и его людей подумать, что дальше. Кацярына, а ваш адказ вот на гэтую пару пытанняў: што далі две папярэднія хвалі, два папярэдніх пакета, і на які вот эффект можа спадзявацца Еўразвяз цяпер, вот когда он вводит вот этот апошні пакет? Ну, санкцыі — гэта сапраўды не адзіны і далёка не адзіны інструмент, які можа дзейнічаць на там рашэнні афіцыйнага нелегітымнага Менску. І я тут заўважу, што пэўную надзею дае тое, што зараз разглядаецца акт аб дэмакратыі ў ЗША, і у тым ліку і прэзідэнцтва Байдена з тымі прыярытэтамі па знешняй палітыцы. І ў тым ліку вось у заявах Байдена гучала, што ён будзе каардынаваць дзеянні па вырашэнні сітуацыі, ну, як бы спрыяць там або адвакатаваць вырашэнне сітуацыі ў Беларусі, у тым ліку каардынаваць з Еўразвязам, з Канадай і Великабрытаніяй. І таксама вось у гэтым акце аб дэмакратыі ён будзе даваць больш прастору для ўвядзення больш жорсткіх санкцый, у тым ліку з боку США, і гэта будзе падаваць больш жорсткі эфект на тыя кампаніі, які б хацелі мець бізнес з беларускімі вось дзяржаўнымі і прадзяржаўнымі структурамі. Добра, дзякуй вялікі, Кацярына, дзякуй вялікі, Каміль. А нашым слухачам я нагадаю, што за працягам развіцця гэтага і іншых сюжэтаў нашы гледачы могуць сачыць на канале «Свабода Прэміум» і в тэлеграме «Свабоды». Дзякуй, усяго найлепшага. Дзякуй. Дзякуй.